Dihun, wallahu alam situ. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. وعليك بصلة الأرحام الأقرب فالأقرب وبالإحسان إلى الجيران الأدنى بابا فالأدنى. Berkata oleh musannif radhiyallahu an, dan lazimi atas engkau, وعليك بصلة الأرحام الأقرب فالأقرب. Lazimi atas engkau dengan menghubungi atau menyambung silaturahim kepada nang parak, maka lebih parak. Keluarga atau keluarga nang lebih parak itu menghubungi silaturahim. وبالإحسان إلى الجيران, dan lazimi atas engkau dengan berbuat baik kepada tatangga, kepada jiran, jiran, kepada tetangga. Nang mana الأدنى, nang paling dekat, nang paling dekat. Nang jauh pang arti jiran, 40 ka belakang, 40 ka muka, 40 ka kanan, 40 ka kiri. Itu arti jiran. Cuma di mana nang tajauh tu kita tetap ihsan, berbuat baik. Di sini الأدنى بابا, nang lebih parak itu nisbah lawangnya, nisbah lawangnya, pintunya, بابا فالأدنى. Berbuat baik kepada jiran nang lebih parak itu nisbah pintu atau lawang nang paling dekat. Itu lebih baik kita. Jadi jangan misalnya ya kah, nang terjauh kita berbuat baik, tapi di parak kita kada baik. Jadi nang lebih baik itu ialah nang nisbah lawangnya nang paling parak. Lawangnya nang paling parak berdekatan lawan kita. Walaupun hukum jiran 40 ke kanan, 40 ke kiri, ke muka 40 rumah, ke belakang 40 rumah, ya. Itu nang paling mana, nang paling parak lawang lawan kita, itu nang paling kita ihsan tadi kepada jiran. Apalagi jiran ini keluarga. Itu tadi. Ada saudara seagamanya, ada saudara seagamanya, dan ada hak lawan jiran. Amun keluarga ada hak lawan kerabat tiga. وقال الله تعالى، وقال الله تعالى, berfirman Allah Ta'ala, واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. Berfirman Allah Ta'ala, sembahlah olehmu akan Allah, dan janganlah kamu menduakan atau mensyarikatkan kepada Allah akan sesuatu sedikit apapun. Jangan mensyarikatkan kepada Allah itu akan sesuatu apapun. وبالوالدين إحسانا, dan kamu itu berbuat baiklah kepada kedua orang tua. Jadi suruhan Allah Ta'ala ini, sembahlah olehmu akan Allah, jangan mensyarikatkannya, dan berbuat baiklah kepada kedua orang tua. وبذي القربى, dan kepada nang orang nang mempunyai kerabat, punya kerabat, keluarga. Keluargaku jahat jar. Nah, biar yang penting kita baik ya. Mun orang menganggap jahat kada apa. Yang penting kita baik gitu. Wal yatama, dan orang anak yatim. Anak yatim nih. Kita berbuat baik ja. Wal masakin, dan orang kada bisi napa-napa. Wal masakin, orang miskin. Wal jari dzil qurba, dan jiran yang mempunyai karabat, mana jiran, mana karabat pulang itu nah. Ya kan? Hak orang Islam saudara seagama ya kalo, saudara sejiran dan saudara mana bakarabat. Amunnya bakarabat, bakeluarga nih, itu tiga haknya. Amunnya bakeluarga, pertama apa, sekeluarga, nang kedua karabat tadi, karabat, nang kedua saudara seagama, nang ketiga jiran amun beparakan. Amun bejauhan itu ya kah seagama, kada jiran tapi keluarga dua. Seagama dan keluarga. Itu tadi. Nah, amun orang non Islam, hah? Orang non Islam, tapi inya betetangga lawan kita, itu ada hak jua lawan inya, hak bajiran, walaupun inya kada Islam. Hak seagama kada, hak kerabat kada, tapi hak jiran. Ada hak jiran jua inya lawan kita. Ya, aku kada handak minum banyu buhannya tu jar. Aqua ada ja. Minum. Ada apa minum ya lah, Aqua kah apa kah. Jangan kada nginum, jaga jua ya kah. Jangan kada nginum, nya menjulung itu misalnya orang nih, nang orang bukan non Islam nih, jangan kada nginum. Minum aja coba. Nya paham aja mungkin menjulungi aja nang kaya nang Aqua tuh. Nah, ya kah? Wal jari junubi, dan jiran nang tajauh. Al ayata. Wa qad amarallahu bil ihsani ilal qarabati fi mawadhi'a adidatan min kitabihil azizi. Dan sungguh telah memerintahkan oleh Allah dengan berbuat baik itu kepada kerabat pada segala tempat yang banyak. Itu daripada di dalam kitabnya yang atau Quran nang mulia. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "As-sadaqatu 'alal qarabati sadaqatun wasilatun." Ujar Nabi, bermula sedekah itu atas keluarga. Kita bersedekah nih lawan keluarga. Itu ada dua manfaatnya. Nang pertama, sadaqatun. Pertama kita hukum bersedekah. Nang kedua, wasilatun, menghubungi, menyambung. Menyambung silaturahmi, menjulung duit ya lah. Misalnya nih, bersedekah, bersedekah napa kah? Itu ada dua. As-sadaqatu 'alal qarabati sadaqatun wasilatun. Wa qala alaihi salatu wasallam, "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhiri falyasil rahimahu." Barang siapa, ujar Nabi, adalah inya tu beriman dengan Allah dan beriman dengan hari akhir, maka hendaklah inya menyambung atau menghubungi akan keluarganya. Amun keluarganya itu ti jahat banar pang misalnya, dirawa-rawa tetap aja mantul, mantul tetap aja. Yang penting kita kada sarik lawan inya, kita marawa, emang kada marawa sudah ai. Ya kah? Tapi kita tetap jua ada menghubungi lawan inya, mun inya sarik apa kah, tetap aja apa kada diherininya kita kah, kada apa, datangi aja ya kah. Itu falyasil rahimahu, orang menyambung akan kalau menghubungi keluarga. Wa fi hadisin akhara, dan di dalam hadis nang lain, "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyukrim jarahu." Ujar Nabi, barang siapa adalah inya beriman dengan Allah dan beriman dengan hari akhir, falyukrim jarahu, maka hendaklah inya memuliakan akan jirannya. Jirannya itu muliakan. Jangan bapilih. Ini pina baduitnya, ini jirannya, ini pina kada, nah, ya kah? Kada dihiraninya. Ini pina banyak amas, nah, amas baisi ampat tantang, sabalah ampat tantang, sabalah ampat. Teman kisahnya nih. Teman nang lain bari marasnya. Kada dihirani urang. Apa bahasa ini ya? Sosialita kah, Pak? Hah? Nah, bilanya pina anu, bakawan, bakawan barataan nih, bakawan banar. Bakawan banarnya nih, asik, cocok rohnya nih. Cocoknya bakawan. Nang kada tapi ada nih, kada tapi dihiraninya. Sanuhnya ada jua, tapi nya biasa aja pakaiannya, kada tapi dihirani. An, ya kah? Bapilih banar. Sudah sakit garing tuh tetangga nang iyanya. Sakit garing tuh tetangga iyanya. Keluarga pang jauh, kada kawanya manulungi. Nang parak ini nang manulungi. Jadi nang parak ini jangan dimusuhi, jangan diagaki, jangan di apa, motor lalu manciprat sidin kana banyunya. Kana simbur banyunya. Jadi, iya kada. Nah, ya.